Lun. Tun la. Nom tah a kichep kit diu hin. Iti hung kigot nai mo. Sei o. Alaiya ding thim pe dinga hung kigot. Nge after long time. Len. Nachal. Nachal tol che che na sama nung lang khang che che. Akichai ta, amalang sisi. Happy he, after long time. Bami. Then, bolo. How's the plan? Plan is target five goal. Acha, acha. Usep. Na khang tha che che football na pe le. Goal jan khum goal. Dang e thu hoi na sei pen in ma kisei da. Goal jan khum goal. Khum lou e, tuni chi pai ka pe de. Assist ka bol de. Aba in lang chi le, nang u than in. U than ang kile ken ki tha sim de ke he. Vo no, ki ba thau chen hung bang e. Sanan han, sanan han e tho dan hung. Gancha ni thu la le, tu chung he. Chilanga F4F I thu la uicha. Uicha ni bai, kanga bai, va tot ni bai. Aji jam hi. Vo nu ni. Ito, back tung chai pate. Ma hi. Back tung chai pate. Ready tai. Sandal hi, ai, mo mo hi, sandal hi. Sandal hi, ai, mo mo hi. Back jong hi. Hey. Lai. Lai hoi, gollhang chapang ho. Hey ha. Mo hi. Mo Bengal Kuki chapang ho hi ve. Tua hi, kol ho toh. Eimi gollhang ho kichem uve. Kajol. Ka chapa toh hung kon doh jeng ma toh thu hi he. Mo pa ham na. He nge. Football ti le. Kajol pai football ti le. Ei ha, hung leng doh jeng. Alim nai vet le ni. Fit set jeng. He nge. Anga jong kichem in. Chi ground ha lui che che jeng.